Hello viewers, apni sob ke welcome kura janai di ase. First te moi laga side pra previously Stag Beetle laga price opor te upload kuri kena thaka video opor te ekta clarification eneka koi di ase. Etu video tu moi niju pra andas te upload kura nohoi, moi bi news channel te dikha pra he upload kura thakise. Etu pra viewers khan etu video pra mislead nohoile misguide nohobo nimite request kura first te clarification ekta eneka janai di ase. Konyak Union, KU pra Nagaland government ke December 4th, 2021 Oting incident te 14 innocent life loss hua opor te etu case te involve hua 30 para commandos khan ke punishment dibole aro victims khan ke justice deliver kuribo nimite Supreme Court te case tu take up kuribole decision lua pra bishi khushi hua Konyak Union, KU pra state government ke koa apni sob ke janai di ase. Eastern Nagaland Students Federation, ENSF pra on 12 January 2015 Longliang te ENSF Federal Assembly buha time te no tax zone on the teaching community opor te resolution adopt kurise. ENSF pra etu resolution opor te on July 16 din eight federating units khan logote meeting buha homoi reaffirm kurise ki niju niju jaga te etu resolution violate kura thakise koile appropriate action lobole ENSF pra federating units khan ke empowered kura khobor apni sob ke janai di ase. Nagaland Pradesh Congress Committee, NPCC pra Nagaland State Ruling NDPP government ke NITI Aayog Sustainable Development Goals, SDG, India Index 2023 to 2024 te sabse worst performing states majote Nagaland bi include hua nimite criticize kurise. NPCC pra highlight kura hisab te SDG India Index pra socio-economic and environmental criteria opor te evaluate kuri. To SDG India Index 2023 to 2024 evaluation hisab te Nagaland bi among worst performing states majote include kura tu present te thaka NDPP aro BJP coalition government laga corruption aro governance failure nimite ase koi kena NPCC pra koa apni sob ke janai di ase. Nagaland Pulp and Paper Company Limited, NPPCL, aro Hindustan Paper Corporation mili kena July 1982 te Tuli Paper Mill tu commercial production nimite start kura thakise. Hoile bi lack of power supply and continued operating losses thaka pra October 1992 pra lui kena Tuli Paper Mill tu close down kuri kena thakise. Ajikali majote bhal khobor huna tu ki ase koile tu 31 years nimite shutdown kuri kena thaka Tuli Paper Mill tu restore kuribole kam kuri thaka huni pai ase. Etu restoration tu Mumbai based 3A Capital Service Limited, 3ACSL khan pra initiate kuri kena restoration process jai thaka khobor apni sob ke janai di ase. 2018 te Femina Miss India Nagaland pa, 2017 te Miss Kohima pa, aro 2017 te hi Miss Nagaland laga first runners up pa Miss Rufozano Vizo, tai Nagaland state represent kuri kena Miss Universe India pageant te jabole choose kurise. Etu tu hoile juakali Tuesday din Naithu Resort Chumukedima te 19 contestants khan nimite audition lua piche te announce kura thakise. Press khan logote kotha koa homoi Mele Pucho, President of Beauty and Aesthetic Society of Nagaland pra, moi khan state pra Miss Universe India nimite choose kura Miss Rufozano Vizo tu right candidate ase koi kena President PASN pra koa apni sob ke janai di ase. Aji laga Nagamese khobor iman ses kuri ase. Thank you everyone for watching my video and see you all of my next video.